Uksa tuqita juk'ampi yatiyäwi, Intendencia, Alcaldía Altopata markata sawayarakiwa, janiw utjkiti mä kamachi, akaxa uñjañataki jan irxatañapataki t'ant'achaninaka, ukampirusa, concejal Sol punto Bo uksa tuqitxa k'umiwayiwa alcaldesa Soledad Chapetón Altupata irpiriru irxatayatapata t'ant'a uksa markana. En el tema del pan, ¿cuál es el control que se está realizando, Un momentito, por favor. por parte de la intendencia, por favor? ¿O no se está realizando ningún control? Estamos coordinando todavía el trabajo. Ya, ¿cuándo se va a realizar los controles? ¿Qué le decimos? Por eso le digo, estamos coordinando, por favor. No hay normativa donde indiquen el peso. Otra cosa como es como el consumidor que tenemos el reclamo de la gente y podemos hacer. Aka Altupatanxa intendenciankirinakaxa janiw kuna controlonakampisa phuqawaykiti, kunatixa t'ant'añ irxatki uksa tuqitxa, concejal Sol Bo Javier Tarqui jupaxa arst'asirakinawa uksa tuqitxa. Hay una norma general que establece el precio del pan y el peso del pan. Entonces, nosotros los gobiernos municipales hacemos que ese control y ese peso se cumpla cuando hay un ciudadano que está vendiendo ese pan. En ese sentido, es la intendencia quien tiene que hacer ese control. O sea, lo que pasa es de que, bueno, pues, nos sorprende que hayan servidores públicos que no conozcan la normativa.